Per mamma Rosio Eh! Sì! Sì! Lo sapia io, lo sapia generale Ma come c'e' Ha mangiato po' E che manca, si perché Bravissimo Riccardo Mamma mia sta tutta la portazione Aspetta Politano, eccolo Politano Quasi salatino Trova dai guanno Eh! Mi cazzo è fatto Mi cazzo è fatto Mi cazzo è fatto Mi cazzo è fatto C'è un po' in azione E' un po' in giro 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 Grazie a te E' un po' in giro Mamma mia Riccardo stasera Ma la manosca come si tiene uno sotto la porta oh Ci fanno dopo fare la serie Ci fanno dopo fare la serie Mette serie proprio Mamma mia oh E' un'occasione Allarga Mamma mia questo Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia قال Mrossiter Abre come cazzare Abre come cazzare Ma guarda quà Guarda quà Mamma che cazzare bravo anaccio anaccio Vieni se veramente a Paldello Vieni se a Paldello Faccio un angolo Minchia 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 la mamma d'osca stai giocando, guarda che non stai giocando hanno una grosse buona che arriva qui un cadavere tue non ci ha fatto uno ce ne da e proprio questo se c'è il ragionamento che vuoi se a mandare dei massaggi dai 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 mi hanno fatto pure loro una cappellata non mi ha male e allora 49 ma c'era già per giocando quante sottese ma gli fiori mamma mia che hai fatto non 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 non